a prosimy, żeby on nad nami swoją smilność pokazał. Smij so nad nami, knieże. Pokaż nam, knieże, swoją smilność. Spušť a voda nam naše rychy, šeho mocne a miłościwy Bóg, a dowiedz nas k sobie do swojej krasnościem. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Chwała Bohu we wyżynach. Modlmy się. Boże, Ty pokazujesz budżacym światło prawdy, żeby się nauczyli na prawy pуть. Daj wszystkim, którzy się chrześcijanom mianują moc, żeby się toho zdali, że się Twojemu mianu sprzeciwia, a to czynili, że się k niemu chodzi. Bo to prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Słyszymy czytanie z knihy Jezaja. Tak ryczy kniez, kajż deszcz a snie z niebia padate, a so nam nie uročite, bez toho, zobyś ty ziemiu napojiłoj a ju obwodniłoj a na nie dałoj skadżeć, zoby ona symio dawała syłce a chleb ječkam, tak je to też ze słowom, kotryż wukaża z mojego erta. One nie uroči so ke mni bez wunoška, bez toho, zobyś ho zdokonjało, što jsem ja chcel, a šitko wukonjało, k čemuž bych je wuposłał.
Słyszeliśmy Słowo Boże. Kniez bądź z wami. Słowa świętego zczynia po Mateju. Na onym dniu wyjdzie Jezus z domu, a posydny so przy jezorze. Wokoło niego zgromadzi so wiele ludzi. Tuż zestupi do czuma, a so posydny. Šun lud pak steješe přibrioze. Poreča k nim vo všelakim v přirunanjach. On pravi, syjo vujnže vusyvač, a dyž syješe padžechu nekotre zorna napuč, a ptaki nebia přilečachu a zjechuje. Druhe padžechu na skavojtu zemju, gdzieś nemejako wiele peršče a zeskadžachu spiešne, dokež neležachu wuboko be zemi. Gdyż pak słonczko zeskadża zwiatnychu, a dokeż nemejako korenje wusknychu. Druhe padnychu do czerni, czernie rozczechu, a podusychuje. Dalsze padnychu do dobreje zemje, a dawachu płody. Niekotre stotore, druhe 60, a zasa druhe 30. Sztyż ma wuši k słyszeniu, słysz. Ewangelii naszego knieza zbożnika Jezusa Chrystusa. Liebe dzieci, liebe osadni, nábožné prózdninské dny nebychme mohli zariadować bez pomocy. Jara wiele pomocników sme mieli, które sme widzieli, niekotrzy bychu też pozadku. A ja trebam niekie też pomocników. Ja trebam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 dzieci, którzy bychu do predka przyszli. I nie dziwo wykonać. Pójdźcie. Soreka, jemo zestupać przed łota, a kiedy roblu, ja też trebam, tak so sme 9, pójdźcie proszę, nie jestem liczny. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2 jeszcze. 8, 9. Kiedy roblu, będzie każdemu dziecku jeden z tych wielkich papierów do ruki dać. Tam leżą, mianowicie w osadni nie można widzieć. Każdy raz przy nabożnych prózdninskich dniach są mianowicie dzieci we skupinach dali semiena. Sowieso nadziewali tę tematyku, ale przywszym też sami inne miano dostali. Jedna skupina je rekała 23 primaty.
Legowy różk, skupina wjezdów, podzemskie diamanty, team egiptowska, serbskie rabałki, chrześcijańskie krokowe kwietki, cinacz taw pięćniki Jezusa, a jowie jedna skupina no-names, no-names. Aj, takie są byli te skupiny. Wy widzicie, jara wszelakie, jara pisane, a wszystkie kreatywne. A wszyscy są tutun tema obdziewani. Mójże so, pój hibaj so. Gdyż my Mojżesza słyszymy te słowa, potem każdy z nas ma jedną dopomnienku. Każdy wie, tobie nicht tun jara ważne. Tobie tun wielki zastupia starego zakonia. To jest tun człowiek, od którego my dżęca jeszcze wiece używamy, który się on do ruki dostał, a który się on swoim ludziom dał, tym izraelskiemu ludzi, a dżęca jeszcze są one płaciwe, te wiece za cały świat, za nasz chrześcijański świat też. Zapłać Bóg wam za wasze dzieło, chcemy wysoko dzierżyć, te plakaty, te serbskie rabałki, nie chcecie widzieć, czy wy wasze? Aj, super, Hanik, my se dziękujemy. Zase położyć, Brytku? Mojżesz jeden jara dżakune tema. Dżakune dokaż o nim so jara wiele pisa w starym zakoniu. A dokaż o miał jara zajmowe swojskie stawizny. A te stawizny nie są takie byli, żeby on od z początka a całe swoje żywienie jenoś przykładne, nie? On je też woprawdzie zaprawił. Jara. A on je też tun zastupia starego zakonia, który się wiedział swoje zaprajenie na końcu nie zamilczeć, ale k niemu stać. A on je tun ta osoba, któryż je Bóg się uzwolił za jeden wielki nadałk. Przywszym je Bóg na Mojżeszu pokazał, on nie idzie jenoś o to, że nikt on so do służby zaczda, jeden wielki nadałk spełni, on nie żeni sam kmany to nadałk spełnić. Mojżesz je trebał pomoc. A tą pomoc je on nazwali we swoim bratru, jako prynie, na Aaronu. Tež druze su im pomali, po boku stali, z nim do skutka stajali, štož by še treba. A tola je Mojżesz, jedna centralna osoba, kotruž je Bóg si za to uzvolil, żeby so ve svete to stało, k čemuž je Bóg svet stvoril. Żeby on Boha spoznał, żeby on Bohu so dovjerjal, a żeby on Bohu służył. Boże kaznie są ten centralny dybk, któryśmy w nabożnym tydzieniu się znowu odkryli. Nimo všech drugich podawków, któryż o Mojżeszu możemy powiedzieć, niech je to te namakanie dzieciatka w korbiku, w Nilu, hać je to, że je on odrost jako egiptowski princ, że je on czerpiał potem, że nie je prawy wiedział, któremu ludzie przysłusza, że je on ten wielki nadok przywiązał, a że je na końcu 40 lat popuczy był ze swoimi, je ich wied tam, dokąd się Bóg kazał, że maja hić, co napucz nastajć, a że je on, a trunie się on ten wuzolny był, tola popuczu sam też zemrzył. Gdyż to dżęca praszam, co je to, co się zostało z tych nabożnych poznanskich dniów, potem zawieszcze, każdy może z nas prajć, haj, Boże kaznie są jeden centralny tema, a gdyż my nie wiemy, jak one poradne rykają, poradzie, to możemy do ostatnika poladać na stronie 24, tam te Boże kaznie są zapisane, na jara jednoro ważne, tak że może każdy się dere jeszcze raz za siebie przeczytać.
Ta czwarta Boża kaznia, czeszczu nana a mać, kotaż ma tu przydałk, żeby to ci żyją dereszło. Tuta Boża kaznia je została tej nie centralnej Bożej kazniu, dokiż wy starsi wyście wasze dzieci przyzewili, wyście w przedpolu so rozmawiali o tym, co dzieci oczekuje, wyście doma nazonili to, co są dzieci wam dowierili, a wyście ci, którzy mają tu nadałk waszemu dziecku przikuwać to, k czemuż Boże kaznie słuchają, mianowicie, zabychu we wszej swobodzie, którąż człowiek może mieć na świecie, się uwiewali, to reka, że nie byśmy siebie widzieli, ale też swoich bliższych. A zabychu tu zromadność hajili a piestowali, ke któryśmy wszyscy powołali. Ten obraz tuto nabożnego tydzienia nam powiada, te wszelkie stacje, nam przedstawi ten wolną osobę, a gdyż my rozmyslujemy o tym, żeśmy dożyli w tych dniach, potem też dziakonie, lieca roczadamy na tę sredu, gdyśmy putnikowali do Rożanta, gdyśmy kemsze świadczyli z naszym biskupem, gdyśmy też dożywili, że jak nas biskup opot miał, kajśmy dżęca opet mamy, myśmy też sredu opet mieli przy putnikowaniu, a jsme nazonili świat, to nie jesteśmy jenoś sami, to są jara wszelacy ludzie. Sme dziakoni za to, że Bóg nas wszystkich jednoczy we uznawaniu naszej wiary. To chcemy nie tylko następnie czynić, my prajemy tak za wsze dożywienie, a uznajemy Tebie Boże, stajemy też w przychodzie. Kwire staniemy. Wieruj do Boha, Wódca wszelmocy. Nie chcemy się przyłobroczyć Bohu z naszymi prostwami, czykiż prostwy przedniesu, nie przyjdą proszę k Ambowi. Mamy uszy, ale przesłyszymy często Boży głos. Mamy oczy, ale nie widzimy Boże skutki. My wołamy so Bohu, naszemu spomożniki. Bożo, Ty si Mojżesz 10 Bożych kazniów dał. Prosimy Cię, pomaj nam każdy dzień, żebyśmy dobro przeczestwa hajili, sprawnie między sobą byli, a jeden na drugiego dziwali. Prosimy Cię. Mojżesz je o palacym kierku Boha spoznał, a jeho nadałk przywiązał. Boże, daj wszystkim chrześcijanom po swoim słowie jednać. Prosimy Cię. Mojżesz staj bratra a sotraj powiedział, a podpierał. Boże, proszę wszystkim służbom a pomoc, a powiedział, że je trzeba. Prosimy Cię. Mojżesz je debał czekać, a znate miejsce opuścić. Boże, prosimy za wszystkich, którzy debał czekać, szkitaj a przewodzij ich, żebychu wysty skoł namakali. Prosimy Cię. Mojżesz je swoje życie cyle na Boha usmierzył, bo je przecież z nim był. Boże, daj też nam a wszystkim osadnym spoznać, że je Bóg nam bliski. Prosimy Cię. Boże, prosimy Cię za naszych zemrtych. Przywoźmy ich do Świętego Królestwa a daj im wuladać to, co są wierili.
Prosimy Cię, wyslysz nas. Słowo wiecznego Ojca, Twoja moc a lubość przesahuje te nasze przedstawy. Tobie so dobieramy a sławimy Cię dżens a wieki na wieki. Modlmy so. Boże, lina dary, któreż Ty cyrkwi pokornie przynosza, daj, żebyśmy je przyjęwszy rostli w świętości. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Amen. Kniez budź z wami. Pozbędny utroby. Dziękujmy so Kniezi naszemu Bohu. Bo prawdzie je hudne, sprawne, zdobne a spomożne. Zosocznie stajnie aż ludzie dziękujemy Knieże Święty Wódcego, mocny, wieczny Bożo. Tobie dziesmy żywi, hibamy so a smy, i że tu na ziemi nazoniamy jedne Twoją dobrotu, a mamy we sobie zaudał wiecznego żywienia Ducha Świętego, któryż je Jezusa z mrtwych zbudził. Przez Niego so nadziejamy, że zmiejemy podziel na Jego wiecznym jutronym żywieniu. Toho dla dziękujemy so Ci zgromadnie z angelemi, Twoje krasności wyskają. Amen.
W oprawdzie światosti knieże żul, wo szeje światości, tu dlacze prosimy, poswieć te daraj z rosu swojego ducha, zobyście nam byłoj, ciło a krwi naszego knieza Jezusa Chrystusa. Predać so wun dobrowolnie czerpienie uda zabun klip, dżakowaše so, łamaše a poda jun swoim uczomnikam prajo. Zmicze a jeszcze šice od toho, to je moje ciło, kotreż bude za was podate. Tak też zaun pojedzi keluch, dżakowaše so zaso a poda jun swoim uczomnikam prajo, zmicze a piče šice z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krwi, kotraż bude za was a za mnoich przelata k wodawaniu rychu. Čińcie to, na mnie spominają. To je potaństwo wiry. Wspominają tuż niebieskie wódce na Jezusową śmierć a zrowastanienie, przynoszamy ci chleb żywienia a keluch wozbożnienia. Dziękujemy so ci, że si nas powołał przed Tobą stać a ci służyć, a prosimy Cię pokornie, zgromadzuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciło a krew, Duchu Świętym do jednoty. Pamatuj, Bože, na svou církev po celém světě, veď k dokonalosti lásky, v jednotě s naším papežem Lvem, naším biskupem Heinrichem a se všemi, kdo jsou pověřeni, aby v tvé církvi konali službu. Pamatuj také na naše bratry a sestry zesnulé v naději ve vzkříšení a na všechny, kdo zemřeli v tvém slitování. Přijmi je do svého světla a vidí tvou tvář. Smiluj se nad námi, nade všemi. Dej nám věčný život ve společenství se svatou pannou a bohorodičkou Marií, s jejím snoubencem svatým Josefem, s tvými apoštoly a se všemi spravedlivými od počátku světa, tě s nimi chválíme a oslavujeme skrze tvého syna Ježíše Krista. Przez něho s ním a ve ním dává soči Božou všemocný vodce v jednosti Ducha Svatého, však chvála, čest a hordoznost věky na věky. Krótce naši przeproszują wszystkich, którzy są pryneletnie kuchodzili, żeby przyszli kemni kłutary. A drugi letnik so się zamknie. Tworimy wielki krąg, wiecie? Ale w aukach możemy sobie zupić tak, jem bude prytki, jem bude zady. Roztestujemy swoje buce. Wodźce nasz, idźmy
rozprzestrzejmy swoje ruce, mamy je cele otworene. Wumoż nas knieżowaty wszeho złego, a daj mile pokoj naszym dniam, zmiesto nad nami a pomhaj nam, zobychmy w otrycha przeco swobodni, a przedewszym zamuczeniom wieszczy, oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Przeto już Twoje jest królestwo, a moc, a kasność na wieki. Amen. Nic się podajmy ruce przez redźną kodbu, a my tworzymy ją krug. Jezusom, Ty si nas ksidi słowa, Ty nas rozuczujesz dzień od dnia. Ty przyniesiesz pokoj, tun si po Twojem imieniu też przyjemny, a to dla si prajmy pokoj knieza w stajnie z Wami. Nieco nauroczcie skejtmy na swoje miejsce. Lejče jenio Boże, kotreż zebiera rychy świata. Woptajcie a lejče, jak dobry je kniez. Mamy pokijuk za temu woprawieniu, proszę na to myśleć, kajśmy to jeszcze czynili cały tydzień, Štuž nie je hišček, prejnjemu se temu woprawieniu był, albo se te woprawienie nie przyjma, tu może żonowanie dostać, ruku proszę na ramię położyć za to.
Trebamy wszystkie dzieci i wszystkie może sobie haraszyć. Plakaty pus na bok sunč. Maximilian, te plakaty pus przejdać.
Modlmy so. Niechże Bożo, przyjąwszy Twoje święte dary, prosimy Cię, niech rozstrzewe nas Twoje wspomożenie, gdyż kuli Twoje święte potajności świadczymy, tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Kłazywieniam. Jako prynie, dokąd jsme taka wulka cała byli, wszystkie dny, cyrkebie jara dere pelnina, na Kemszach, a też Knyszporu, jest to tak zadomniło, że so kleska, ale nic przeco, a mnie so jara lubiło, że je jeden wuraz dżaka, też to, cyle nime, że so cyle nere ruce hore zaja, a so jeno szkiwa. Na to właśnie zapłać było wszystkim, którzy są zmożnili, to nabożne poznańskie dny, którzy są nam pomagali, przygotowali nas, przewodzili, którzy są rumali, którzy są za nas modlili, którzy dżęca tuszcze, którzy są to Bożą szusową przygotowali a ugotowali. Wam wszystkim przeju dżęc dobre oczarstwienie, realne poznańskie dożywienia, a potem se nadziejomne ze pełnej paru zase namakamy do wszego, co jest osadne żywienie oznamienia. We dwiemaj zetkaja są tu we Farskiej Cyrkwi dżęca Krupczan Putnicy, romadze z osadu, a potem so podaja na faru, tam przygotuja letusze putnikowanie, wotre czasy, trybne wiece. 15 godzin poswieci so dżęc Święty Krzyż we Wustczu, pola Barczec. Różoc modlimy sobie w Kroszczycach od poniedziałku do piątka własna człowiecicci. W klosztrze niedzielu dwiemaj, w utoro własna 30 a sredu rano we 8. W Worklecach w utoro 19 godzin, czwartk 17:30. Kemsze w Worklecach są czwartku 18 godzin. Doma w obstarania są w Kroszczycach, a w Horkach tutun piątk 17:07. Intencje za Bożym mszy we Farskiej Cyrkwi w Kroszczycach. Od 3 augusta aż do 11 prynio 2027 przyjmujemy czwartk 16 godzin na farę. Prynoletne wopomniecza niech so proszę hiżo do toho skazaja. Dżęc za tydzień je zbierka w klosztrze za nadawki namiestnie w Kroszczycach za osadu. Dżęc sobie na Kemszach zbierka za cyrkwinskie twary, a przy Durjach je zbierka jako pomoc za nabożne poznańskie dny. Sakrament Świętego Mężestwa chceta sobie zaudać, prosita wierybycho modlitu a przypotaj so trzeci raz Matias Klimank z Kulowa a Anne Cyżec z Panči z Kukowa w Obaj Katolskej, jej wirowanie jest sobotu we Wotrowie. První raz Oskar Hausch z Panči z Kukowa a Krystiana Bukec z Nebelčic w Obaj Katolskej. 3.7. zemře ve starobě 80 let Konrad Lipič z Nowej Jasence, naposled bydlacy był w domie Świętej Ludmily tu we Kroszczycach. Zromadne pusty wieczór w Baczoniu przy Popelnicy je w utoru 21:17 godzin. Kołanie Popelnicy a requiem z tej piątk 22:16 godzin w Baczoniu. Knieznik daj mu wieczny odpoczynk. Niech odpoczywa Bożym pokoju. Jutro rano 7 są kemsze za kude dusze, kemsze są skazane z Kroszczyc. Utro rano we 7 za zemretych so Bolajdrec a Donatec z Nuknice. Czwartk kemsze we Worklecach, piątk wieczorne kemsze 19 godzin za zemretu Hanu Nowakowu z Nowej Wieski k prynoletnemu wopomnieniu, kajż za żywych a zemretych swójbnych. Sobotu se ta spowiedź popołudnie we 4 a wieczor 6, potem są kemsze wieczorne przedniedzielskie za zemretego Stefana Brojera, kajż też Bernata Neka a manżesko Heinzu z Dobroszic a syna Andrija z Budyszina. Dżęc za tydzień rano we 7 za zemretego Paula Schneidera z Worklec, dopona za osadu. Na pojednačich za zemretu Rezu Hermanowu z Panči z Kukowa, na to dwiemaj nyszpo. Wszystkie dzieci są przeproszone tylko po kemszach, jeszcze so na Farskim dworze zgromadzić, tam dostanecie jeszcze ten posledni trybny input od tych prózdnin, po takim nešto, što je jutro bus veseli, a učivo, kaj škuli, vam všem žonovanú a vočastvacú nejdželu. Prošme Boha v jeho žonovanie.
Jest Bóg z wami. Niech was pożąduje mocny Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Dziecię pokoju. Kroczymy przez świt, chwalmy Boga, wszędzie szkuli się, gdy chwalmy